chi'n ymuno â ni yng nghanolfan gneiddio Meirion yng nghanol un o'r rowndiau cynderfynol yr Adran Iau yn fan hyn. Mae'r her yma'n rhyngwladol rhwng y gwledydd cartre o leia. Mae Elen Murphy ar fwrdd 1 yn fan hyn. Ar 2 mae Fiona Evans o Gymru. Mae Hannah Mason o Loegr ar 3. Felly Iwerddon, Cymru a Lloegr yn herio i gilydd yn fan hyn. Nawr mae'r 2 gneifiwr allan rwan, ond y cneifio ar amser gwahanol, felly mae'r ffocws yn gorfod bod o ran sylw y trinwyr Gwlan ar y 2 gneifiwr yn fan hyn ar 1. Nawr mi welwn ni Elen Murphy ar y pen draw fan hyn ar 3. Hannah Mason yn tacluso barod i gael gafal ar y cni cyntaf yma. Roedd o at ei gilydd, cywasgu o'i ddechrau fel bod hi'n gallu agor o allan ar y bwrdd. Cofyn dod y tafliad gwych y fanna gan Hannah Mason. A wedyn y pen arall yma yn fan hyn, da ni'n gweld Elen Murphy nawr ar hyn o bryd hithe yn troi'r ochrau ar ei mewn. Ti chwyth allan mae'r Gwlan, mae'n gorfod fynd i mewn i'r baclodd. Dyma ni yr Wyddeles fan hyn yn cywasgu'r cni na'n dyn fanna. Achos gorau po fwyaf o'r cnyddiau yma allwn ni gael i mewn i'r baclodd yna. Ac wneud yn siŵr bod yn glwm yn fanna, fel bod e ddim yn chwalu o gwbl mewn i'r basged. Lawr at y byrddau i'w feirniadu, wedyn clirio'r bwrdd yn barod ar gyfer y nesaf. Ac o'n i ar 2 wedyn, Fiona Evans yn fan hyn yn canolbwyntio ar ei cneifiwr. Ac wedyn allan ar thafliad gwych yn fanna, chwarae teg gan y ferch o Loegr, Hannah Mason. Rownd â ni nôl ar y Wyddeles fan hyn. A wrth gwrs mae'r Gwlan y bol yn cael mynd mewn i'r cni, ond dydy'r Gwlan mam ddim. Felly bwysig iawn bod y drylwyr yn hynny o beth, achos mae gwerth gwahanol i'r darnau gwahanol yma. Dyma ni yn canolbwyntio rwan ar y Gymraes yn rowlio'r cni yma'n daclus clymu wedyn gan y Saesnes fan hyn, ac i mewn â hi i'r bag, ac wedyn rownd â ni. Pwy sy'n mynd i orffen efo'r cnyddiau gyntaf? Ie, maen nhw i gyd rwan yn rhoi y cnyddiau yn basgedi a lawr â nhw. Tacluso sy'n nesa, y darnau man yma o dan y byrddau yn gorfod dod at ei gilydd nawr. Ydyn nhw i gyd yr un ansawdd, neu ydyn nhw yr ychydig bach o faw, yr pen o wôl ar rhai yn o gan y blaen. Mae rhaid i didol neu i wahanol fo credu. Fawr iawn yn ddi ar hyn o bryd yn credu fod Hannah Mason yn ychydig bach ar ei holi, ond mae'r Wyddeles a'r Gymraes ergyd am ergyd o ran clirio'r Gwlan, dod yn nes at y pwcedi nawr, a dyma ni ffocws agos ar o dan y byrddau yna. Cadw'r lle'n lan yw'r her, achos unwaith mae baw mynd i'w lan, mae'n colli bris, colli werth, a mae hynny efo Gwlan mor had ag y mae o yn bwysig iawn. Mae rhaid cynyddu'r gwerth. Dyma ni ar bwrdd 1, Elen Murphy y cyntaf i orffen. Pwy fydd nesa? Pwy fydd nesa tybed ai'r Saesneg yn y pen draw fan hyn, Hannah Mason neu Fiona Evans? Fawr iawn yn ni ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl bod y Gymraes bron a gorffen rwan, tra bod Hannah Mason yn dal i daclusio dan y bwrdd. Cymryd pwyll falle yn syniad da, achos taclusrwydd ydy bob dim. Ond yn y pen draw wy'n credu bod Fiona yn mynd i orffen unrhyw bryd rwan. Unwaith mae hi'n rhoi llaw i fyny, mae hi'n dweud bod hi wedi gorffen, a dyna ni.